E website a cuminsa cu informacion solamente di e Ministerio di Transporte, Integridad, Naturalesa y Asunto di Adulto Mayor. Actualmente, ora ta trata documentonan di maneho y di rapport, tin informacion di ministerionan di Minister Arends y Minister Wever. Tin toezegging di otro ministernan cu tambe lo join pronto. Pa loke ta trata e organisacion, pues e departamentonan y e funcionnan, esey nos tin di full gobierno. Tin aprobacion pa pone edificionan di full gobierno, solamente nos ta wardando pa e lista wordo compila. Y pa loke ta gasto di personal te ainda ta Minister Arends y Minister Wever, pero cu toezegging cu esaki lo bira mas minister pronto y esey ta e meta. E meta ta pa crea un standaard nobo di transparencia gubernamental y pa full gobierno y no djis pa un gabinete, pero bayendo dilanti tambe. Y no ta asina cu e otro ministernan ke sconde? Bon, no, e website ta habri pa tur, anto nos ta spera cu nan tur lo join tambe. A pone un tempo? Ta spera cu nan lo logra join of compila tur e listanan necesario? For di mi posicion como consehero mi ta mi ta traha, nos ta traha hunto den e team, ami cu un otro colega pa haya mas, pa join mas hende, pero esaki tambe ta un asunto riba nivel di minister y den ministerraad pa wak si ki decision ta wordo tuma cu den un shot bo ta haya tur. Por ehempel, esey a tuma lugar pa e organisacion, tur e personalnan, bo ta haya un ministerraad besluit, tur ta bay den un shot. Otro cosnan, cada minister ta responsabel pa su propio ministerio, cada minister individual ta liber pa bisa, "Ami ta join awo, mi ke tur mi documentonan di maneho aki riba, mi ke tur contestacion na parlamento tambe riba." Pues nos ta sigui traha riba expande di tur ministerio y di tipo di informacion.